Zarî, wellahî mi va zonê mi xwu rê dîyo derdê zerrî, wellahî mi va zonê mi kaşke do 25 serrî, wellahî mi bes helna û bilî terî, day zerrî, day zerrî. Wellahî mi va zonê mexribê, wellahî dîya. Wellahî mi dî yew hurmike berî vero nîyayo. Wellahî mi dî yew îşaretêke mi rê dawo. Eşya mi varê hurmê ti mi ra se vona. Wellahî mi dî yew îngiştro sêmê veto mi lepanawo. Ta bala kena warê îngiştrî la kurawo. Wellahî mi yew meştew sipî veto xelayay dayo. Day zerrî, day zerrî, mi xwu rê dîyo derdê zerrî. Wellahî mi va şew şîya nêmê şewon o, mi dî bonî ser o yew îşaretêke mi rê dîyawo. Wellahî mi dî lilay çaplî cor di pixêrîn ome waro. Wezezeya mi tepîşto, mîrikê mi ez kaş kerda dîyaro. Ma dara ro ma kudnawo. Wellahî ma ome kuça bay rezono. Mîrikê mi xwu ser dawir dawo kes pey lingonê war wayono. Wellahî hema sewlo gorbê xwu vetê la mi pay nayo. Ma dara ro ma kudnawo. Wellahî mi va zonê ma şî doşay falekê. Lala mêrik bê ma xwu rê feslike roşî. Wellahî mi va nêrib eşîrda girona. Bê rayna ma gêr şêr wa Mela Elî ma rê ma tezeko. Şar mi ra vono mêrikê to la bêkar o, senetkar o. Wellahî mi va zonê mêrikê mi la senetkar o. Ez nêgêna komê xelono, ez xwu ra rê kena vînîya tîyono. Day se bîne, day çi bîne, wa qelema 150 warê bibîne, wa bawê min o kekoy mi ser qelem bişîne, ê terke min o lacekê xwu rê yewno bidîne. Wellahî mi va zonê day zerrî, day zerrî. Wellahî şar mi ra va mêrikê to esker de wazawo. Mi dara ro weşîya hînî mîyono. Eşya şu berde şo varesî vewo. Lele şo varesî o heyrûna mi va qey to xwu rê nêdîyo derdê zerrî. La to ay mêrikê mi ez se kerdo. Erê hurmê mi va qey to gomika ver mi ra nêvawo. Wellahî mêrikê to bin îmza day mi ra vejawo. Wellahî mi va mi dara ro mi kudnawo. Ez ûma yew heyata ma ya berqafî bî, ez xwu tede ronişto bermawo. Wellahî mi dî mêrikê mi pey karî ra vejawo. Rayna ma miradê xwu eşay bîyo. Day zerrî, day zerrî, day eger se mi vazûnî qebrê teng û tarî ya, eger se ti tersena koçe ra way xwu di berê min. Day zerrî, day zerrî, mi xwu rê dîyo derdê zerrî, mi kaş kerdo 25 serrî, mi bes helnawo bilî terî.